Manragsaka. Aling salidumay. Okay, naimbagngal daw kada kayo amin papagayam gagayam. Daman iti programa tayo iti kunata nga ag-agkong isnan radyo sagada. Siyak ni Manong yu Arafi ang makadkadwayo iti ag-agkong isnan sagada. Gagayam, amuyo ba iti pag tungtungan tayo tatawin iti pag-agungan tayo ket iti anyaba iti kunada nga babayas. Dito yung babayas ket particular dito yung munisipyo iti Sagada. Amok nga iti dadong mga lugar, kasmot iti kabangibang tayo nga munisipyo, adamot lang dyan panagsasautang nga babayas. Nya. Ngam, sakbay nga tumanon tayo dita nga kunadang babayas iti wenno iti Ilocano iti babayas ket di agkasar wenno kasar ya dua diyan agkasar wenno babayas da wenno kasar wenno agkasar da itata wenno babayas idwani kaslakas jay iti kayat nang sawen. Ngem gagayam sakbay nga dumanon dayta kunada nga babayas at dapay mo't iti kunada nga umun-una nga maiyaramid dita. Ya? Umuna, anya ba nga talaga iti, anya mo't tikat nga sawan ti agpabay ken bumoy. Sakbay nga dumanon iti tiyempo nga babayas. Kasta gagayam niya. Iti agpabay nga kunada ket dijay parents, jay both parents anya dagyay agkabalayan isuda ti agpabay. Umuna pa dayta ti pagtungtungan tayo ko ti agpabay. Sakbay nga alangan nga agpabay da no awan dagiti anak da nga nag-ayan-ayat niya. No nagayan-ayat ti anak da iso dayta da iti may sadata ngamin nga obligasyon iti may nga parentes iti kaigurutan nga no adda ti nakiasawa nga anak da adda dayta adda iti panunutan da gapu idi ket may nga ugali iti nga susurutan dagiti parents tayo idi kung no dagiti tattao idi nga no adda ti makiasawa nga ubing wenno baro kun bala sa nga agasawa kikitaan nga ti community dayta nagasawa daman ang tinagasawa orayan tayo manan iti kaanon tong agkasar dagita kasta ti kunkunan ti tattao ngamin ya ngem syempre iti amat nga amin nga tattao iti komunidad ket adda iti kabailan na nga agpakasar wenno agpabay ya. Ado dagiti klase ti anya nga ado adda dagiti klase ti kunata yung kasar no pagtungtungan tayo to dayta iti sumarsaruno nga aldangom anyway daytoy pay daytoy agpabay no adda ti anak da nga nakiasawa so daytoy kunada nga agpabay no kayat nati agpabay ang sambat kiti nga sing kapilitan day tagagayam nya ngem idi iso nga amin ti kikitaan ti tattao iso nga kapilitan ta kasla nga agsao dagiti tattao apay nga nakiasawa ti anak mo ket hangkang agpakasar wenno agpabay kunada. Okay. So ngano agtulag dagiti agabalayan ket kayat da nga agpabay wenno agpakasar
Adamot lang ti masursurot dayta iti komunidad. Masapol nga apan da makitungtong ti lalaki rumwar iti dapay ta makitungtong kadagiti lalakay. No anya iti rumbeng agala iso na ti advice kadagi iti lalakay. Ya? Taragiti lalakay, isudamot lang ti makaammo no anya iti dapat nga aramidon ti agpakasar. Lalo no iti adag ngamin dagi bulan nga nakaset nga panagkakasar. Ya? So, no napanda nakitungtong kadagiti lalakay, ibagan dagi lalakay iti aramidon ti both parties. Ya? Kunada, syempre, apay, nakasagana kayo nga agpaboy wenno agpakasar ket no kunan dagiti both parents nga wen dayta ngem adda ngamin iti bulan iti panagkakasar ti muna dagita muna nga bulan ket daytoy bulan iti Marso, adda iti April, adda pa iti Mayo, adda met lang iti June ken iti bulan iti December. Ya? Isu nga no pinilin ti agapalayan nga iti Marso ay ket isu iti pagpabuyan da wen pagkasaranda ngem haang nga maibagbaga dijay maibaga dagiti aldaw wenno duno dijay schedule na no inlupas dagiti umilih wenno dagiti lalakay iti kunada nga maysa a ritual iti community nga pakde. Ya, wenno iti ubaya iti kasar. Nililpas da dijay pakde maysa pakde a klase nga ritual wenno ubaya iti community sadanto kunan nga sige i-schedule yon no anya nga aldaw ken anya nga bulan iti panagpakasaryo iti annakyo. Kasjay. Isu nga iti ugali tayo nang naruna dito'y sagada. Medyo nairot basit. No, surutan da iti talagang kaugalian dati. Ya? Ngam ti pagtungtungtungan tayo datakat iti kaugalian dati. San tayo to dumanon tumot iti adda iti panagbaliw na iti sumasaruno nga aldaw. Ya? Uno iti panagtungtungtungan tayo itatta. Okay. Ket no nalpas ti jay pakde iti kunada jay ubaya iti umili isu daytan adda ti jay kunadan nga syempre agtutungtungan dagiti kakabagyan iti maysa nga pamilya uray mo't iti banger agtutungtungan damet iti ikastada nga agsagana. Sadanto agtungtong dagitoy both dagitoy both nga parties no anya agtungtong da pay umununa nga both parties no anya i-schedule da amin iti anya nga bulan ken anya nga aldaw iti panagpakasar da. Okay. So after that no iti kabagyan iti maysa nga party parehas met lang iti banger nga maysa nga pamilya a party syempre ibagada kadagiti kakabagyan da, dagiti kakabsat da, dagiti kaarroba da, parehas met iti banger nga pamilya isumot lang ti ikastada no kas anong agtitinulong da nga mangisagana iti kunada nga daytan iti kunatayon nga babayas. Ya? Iti sakbay dayta agmeeting da pailaang ta syempre pagtutungtungan da lalo iti no kas pagarigan iti dumanon dijay kasaranon pagtutungtungan da agmeeting dagiti both parties and ijay nga timeman maurnong da tapno sino dagiti sumango iti kusina sino dagiti mangyaramid kadagiti paglutuan anya nga aldaw iti pagkayuan tapno nakasagana dagijay ken manungatang baboy iti maparti adda pa iti nuwang wenno baka deta ket pagmaymay saan da although
iti maysa a pamilya addamot iti sabali je partiyon na sabali mo iti partiyon ti maysa nga pamilya. No kasi ti pagtungtungan da sadanto ipanamin ijay balay ti agkasar ay kat dipindi kada isuda di jayan gagayam. Po nga pwesto iti ko galian tayo niya nga igurot nagrigat kunada nga nagngina nga ngam iti panangkitan ngamin dagiti tattao wenno dagiti tattao nga iti kaigurutan haan nga nangina kada isuda gaputa adajay kunada nga panagtitinulong nya iti hanla nga iti pamilya no di ket iti komunidad metlaan ket adda iti dakkel iti maitulong da gagayem. Iti sakbay nga dumanon dijay babaya syempre adda jay kunada nga puta. Nga puta ang jay Tagalog nga bastos niya panagpuputa. Kulat na nga sawen panagpa-party. Yeah? No adad ay hampay gaya nga iti panagpa-party. Di umuna pa'y gari nga ramiden takot adya jay kunada nga kalang. Dijay kalang nga kunada mapandag iti lalakay iti balay ti agkasar isuda iti mangisuro. Adda iti isabay da DJ ti panang aramid iti mang-cover iti pagkasaran DJ kanya kunada bubong iti tapno malinungan dagiti tattao adda di kunada nga panang iaramid it kadagiyay dalikan nga kunatayo di paglutuan kadagiti kanan ti tao iurnos da dagay kayo kanya pa iurnos da ti kayo isang put da amin dagay maosar ijay nga kasaran kaldero plato no adda wenno apanda agala iti sabata idiket saba ara ikat na rin kita putut-putuden dakat aramiden nga panganan idi adda dagay kunada nga sabot tinyog wen jay sabot tinyog adda ti agdalos ijay isagana da wenno dagay put din na dagay kaway nga pagsabawan dagay met babaket dakkel met lang ti maitulong na dagitoy tano no kas pagarigan na diyan no ada iti pagay wenno bagas isuda iti agtaep no kasapulan iti sweet potato wenno kamote apanda agkali iti kamote ket isang put da ijay ya isang put da ijay ayan ti agkasar di nga okisanda isagana da kasta itaep da nagyay bagas tapno madalusan tapno DJ panag luto laeng iti aramiden dagiti taga kusina. Ti aramiden ti talakay ijay DJ agparty damot lang ti manok ken adda iti utaga ket iti iluwalo da ijay ti pagadamot lang ijay ket diay kunada nga ipakanda wenno iluwalo da kat iti kakabagyan iti both parties nga natay iti napalabas nga tawen no anya dayta ken iti environment matlaeng nga ti kunada panangisagana iti panagkasar iti panagtipon dagiti agasawa ket awan kuma iti mararamid nga dakes tatuloy-tuloy kuma iti salunat da agtaraken da iti baboy tapno adda iti mausar manen iti sumasaruno nga aldaw dumakkel nga dagdagos si taraken da amin nga imula daket nga masaksakit nga tuloy-tuloy nga dumakkel dagiti muladaken dagiti agasawa ket sapay kuma tamaganak da anya di kunada nga maganak agganak da kuma tapno adda iti mainayon kanyada kas maysa pamilya. Okay no iti kapigatan namat no DJ kunadangan nga puta DJ panagparty iti nuang baboy baka wenno nya man ti party anda dita ijay mat nga adda ti kunada nga
Nakita ko na day hangabunong ngam adda iti kunada nga panag after DJ panagparty da kadagay may sagana iti kabigatan na nga kanang ti tattao nga bisita adda ti kunada nga apan agayap wenno munayag munayag kita antayin to ti susumaranungal daw munayag tano kas pagarigan ada iti kabagyanda nga dapat nga mendekat kunada kaya ti agdekat kunada DJ apan da ayaban apan da ibaga kadagi ay ije party meals mo alpasanti aldaw ti party apan da agayab wenno agdekat iti kabagyanda iti sabali ang munisipyo wenno sabali ang lugar ya Diya baonan da diya tao nga ada iti awit da nga basit nga karni no ada mabalin ngam no awan ibaon da lang iso da nga apan mangibaga nga apan tayo may kami apan kayo kano makiinom iti tapoy wenno ada pa diya bagada makiinom iti tapoy wenno makitibaw kayat nga sawen apan makibabayas wenno tibo ko na nga minumaminsan ka DJ artida nga tibo DJ apan makigangsa na iti makiinom ti tapoy kunada mapan kay apan da makiinom iti rice wine ngem iti kayat nga saon DJ apan da atindaran iti kasar iti kabagyanda kastamot kadag iti akabangbangi nga barangay apan damot lang idekat dagita apan da ibaga nga apan tayo makipangan no bigat kada kastoy nga pamilya ta agpakasar dagitoy duwa nga agpamilya dagitoy ti agkasar kunada daytati kunada nga dekat kagayam so ano na no sumangpot da iti dekat dagay nagdekat siyempre bagada nga nalpas medya nga lugar napang kami ijay ibagada amin iti napananda tapno sa lusudumot lang dagay lalakay dagay kunada ay inpuot yo kaya't nga saon nga inpuot apay insigurado yo nga imbaga yo nga dagitoy ti agpakasar dagitoy ti agpaboy ken dagitoy ti bumoy ken dagitoy ti agkasar kasta iti saludsud da nga kanayon ta kapadasan tayo mote tagagayam ken kakabsat ya iti malam namot lang de iti aldaw na diay iti numangan ti tao ya iti mostly nga mangan ijay ket dagay nagtrabaho ken iti mismo komunidad iso dati apan mangan ken dagay kakabagyan da pay nga as-asideg ngem iti malam iso day tamat lang di mang ipananda iti kunada nga supon da iti pamilya hanga di agkasar umuno nati masupunan no di ket dagiyay parents iti awiton ti kakabagyan da dayta adati kunada ngamin nga ubo iti agkakabagyan ya nga ipanda iti supon da iti parents dagiyay agkasar nga may nga buti nga bagas wenno anyaman dagiti pinagtutulagan iti clan nga aramiden da no adda iti agkasar iti kamembroan da iti akas may sa pamilya. So nagligat nga paisoon niya ti panag-organize iti nainsigutan panag paboy when nagpakasar iti community idi niya ita ngam kunandag ito'y lalakay haan nga narigat no amin nga ibagami ket tungpalen nyo ken aramiden nyo kasta iti maysa napileg a disiplinan dagiti lalakay ta kunada nga rod no awan iti no haang ka nga mabaon iti komunidad no awan iti imulam iti komunidad anya nga tamat ti apitem sino nga met ti tumulong ken ka isu nga obligasyon nga talaga iti maysa nga pagpamilya wenno baro ka man ubing ka man balasang ka man once nga da ka iti uneg iti komunidad nga na iti komunidad mo lalalo dito sagada kasapulan
nga ramidem. Tadayta iti kikitan ti lalakay, halang nga ti lalakay, no diket iti natattao. Kasaran man dayta, natayan man dayta, winuan niya man dayta klase nga aktibidad iti uneg, iti community. Okay. So dati pala ang iti part 1 tayo anya. Part 1 tayo pala ang ate pinagtungtungan tayo kat no kas ano iti panagtaray iti agpaboy ken bumay. Dagiti met bumay agtatal na dalaeng nga sumusurot iti kungkunan dagiti lalakay. Mabalimot kiti nga tumulong da iti trabaho. Kaya ngem sumurot na nga sumurot iti kunan iti halalakay. So data pa lang iti part 1 tayo tata isarunon tuntoy iti sumaruno nga aldaw iti dadduma anya iti maiaramid wenno anya pa iti kayat na nga sauen iti babayas gagayam ken kakabsat. Saklata ni Manong yung Arafi gagayam ken kakailyan na